Good morning, ma'am. Good morning. Achongbo. Thank you, ma'am. Bi·sarang, na·song namchimengama? Namchimenga. Na·song Sunday school-chi re·angja? Re·a. Bi·sarang, na·song dal·gipa aro chongipani gimin uina skangsikja? Da·o an·ching Daud aro Goliatni bilsinko ra·anggen. Daud aro Goliat. Daud saksa mes nirikbegipa mande ong·achim, ua pagipa Jeseni mesrangko Daudara salantian nirikrongachimna. Daudni pagipa Jeseo mes jakrang gnangchimna. Daudo adatang sakgittam gnangchim, uarangara Saulni sipairang ong·achim. Goliatara dal·begipa aro bilakbegipa mande ong·achimna, Goliatara. Ua salantian Israelni manderangko dakgrikna gita a·tip damgniara re·bae inwatrongachim. Salsao Daudara Goliatni inwatako knae, aiao inmane mikkangni kimagit dake knajokna. Indakeming Daud Isolni didiachi ba Isolni gisik on·achi Goliatko so·otna gita Daudara chanchiahachimna. Uandaken Daud chiringoni ro·ongko kolame, chiringoni, ia dakgipa chiringoni ro·ongko kolame rongbongako ra·e aro gondik ge·sako ra·e Goliatni sepangona re·angahana. Goliat Daudni gondikkosan nikeming aiao inmanbeahana. Goliatara Daudni gondik ra·e re·baaniko aiao inmanbeahana. Uandake Goliat Daudko indine aganahana. Sakoni do·drang aro a·ong malgiparangna nang·ni be·enrangkoba on·gen ine agana. Uandake Daudba Filistiarangni manggisirangko anga sakoni bilgipa ine aganode, sakoni bilgipa ine aganode, sako bilgipako nike bilgipako nikamanchin na·song bi·sarang? Sakoni bilgipa do·drangna on·gen aro a·ongni malgipa ine aganode, jontrongade mongmaba chingkoba dakgiparangna on·gen ineming Daudba aganahana, aganeming Israelrangni Jehoba a·gimikchin mingsingchina ineming. Indake Daud an·tangni ra·bitgipa dograniko bikote, ian dogra ine aganode, bi·sarang na·song ma·sia, dogra ine aganode, ian dake bek dakgipa kegipa uako, bek dakgipako dogra minga, aro uko ki·sangchike an·tangni ra·bitgipa rong·teko, ian dakgipako rong·te mingane, indakgipa rong·teko, ia bengjuli, iako bengjuli minga, ia bengjuliko wingeming Daudara Goliatko goatahana. Goatora Daudni mikkingo, indakgipa mikkingo nangeahana. Nangeora Daudara a·ona ga·akahana aro ga·akmitingo Daudara changenba uko tonualchi den·ahana. Indaken Filistiarangni bilakbegipa sipaiko Daud chonbegipara so·otna gita man·aha ineming knan Filistianrang a·songtangchi gatangpilahana Filistianrangde. Filistianrangko Israelrangara rikangahana songona aro Filistianrara an·tangtangni ra·bagipa tambun ra·gipa bosturangkoba ra·angjahana. Filistianrang ra·angjahani ra·anggija katangani gimin Daud ba Israelni manderangara uamangni bosturangkora ra·bahana. Ra·baha Daudni Goliatko so·otna man·ahanina Israelni manderangara kusi ong·bee chroke, an·ching chrokanode Christmas-rang chrokaba. Kusi ong·e, bi·sarang ma·siakonba. Christmas-o chroka dake bisongara chroke kusi ong·tokahana. Ma·sirikama angni skiako Goliatni gimin? Ma·sia. Ma·sirikahakonba. Da·ode, Wanchira Daudni pagipa Jesiara mai mairang gnangchim? Pagipa Jesiora noko jilgipa rokomsa rong gipokgipa aro ua do·bokni jat dakgipa kimil so·om so·om dakgipa uko kimil, uni kimilkora kildingnaba jakkalana. Uko mai mingachim wanchira? Mes. Da·ode man·gnokma? Man·gnok. Wanchira, na·a ma·siahode Daudni pagipa Jesio mai mairang gnangchim? Daudni pagipa Jesio mes jakrang gnangchim. Nambeha, asongbo. Priyanka, Daud maiko gona changbeachim? Daud benjiriko gona changbeachim. Jok, achongbo. Priyanka, Daud maiko maiko so·otaha? Daud benjirichi nipilrangko so·otaha. Nambeha, asongbo. Wanchira, Daud mai jatoni ong·achim? Daud Israel jatoni ong·achim. Jok, achongbo. Priyanka, Goliath mai dakgipa mande ong·achim? Priyanka, na·a man·jahama? Man·jaha, ma'am. Wanchira, na·a nang·ni ripengna dakchakatna man·genma? Man·aigen, ma'am. Goliath dal·gipa aro bilak bilgipa mande ong·achim. Da·ode Priyanka, aganskaboha. Goliath dal·gipa aro bilak bilgipa mande ong·achim. Nambejok, na·song sakgni asongboha. Thank you, ma'am. Daud maikai aro sani dakchakachi Goliathko so·otaha? Daud Isolni dakchakako man·e Goliathko so·otaha. Jok, asongbo sakgnian. Bi·sarang, Daud gita an·chingba ka·donggipa aro bilakgipa sipairangko dakrikna man·aha gita ba cheatna man·aha gita an·chingba Jehovao ka·donggipa aro uandake matburingrang aro sabisirangoni naljokna gita Daud gita ka·donggipa ong·na gita nanga. Class, an·ching da·alo Daud aro Goliathko ra·aha, salgipino an·ching an·sengbajokani gimin ra·angskagen. Da·alni class-ko iano dontongainaha.